komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 13, tuig 2021. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. AFP Chief of Staff Subihana nagpanguna sa unveiling sa reboto ni First Lieutenant Tuong sa La Castellana. Senior citizen patay matapos gintiro sa syudad sang La Carlota. Sa balita national, murder convict kaganay kongresista Ecleo nagtaliwan. Joe Masison kag 18 kaiban pa ginhingadlan nga mga terorista. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Dr. Pinoy Squalin Capsule. Klaro nga pananaw sa Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo,
sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sigsang ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines, Standard Time, alas 6:13 kagaron sa nitalinasang mga balita lokal. Nagtipon sa northbound terminal ang pila ka mga drivers ug operators sa dalam sang sentrong samahan ng Super Operations sa Negros Soconesto nagud magpabutyag sa reklamo batok sa pamunuan sang LTFRB. Ginpahayag na Stone Secretary General Jesse Ortega nga hindi nila maintindihan ang pagsulundan sa programa sang LTFRB ang sa Service Contracting Program may kang tanan sa Republic Act 11494 kon Bayanihan Law to Heal as One Act. Sunod kay Ortega, ang Service Contracting Program amo kontani ang paghatag sang pinansyal nga bulig o kon ayuda para sa mga driver nga naapektuhan bangod sa pandemic. Apang nadiskubrehan sini nga hindi kwalipikado nga makakuha pa sang ayuda ang ilang mga kaupdahanan bangod ginapangitaan pa ang mga ini sang membership gikan sa isa ka kooperatiba kon korporasyon. Bangod sini nagapanawagan si Ortega sa pamunuan sang LTFRB nga magpakigsapo sa ila agud maklaruhan ang ini nga issue. Republic Act 11494 o otherwise bayanihan to recover as one act. Yara ginaya nga ginanamahak sa ng LTFRB, hindi OTR, sang subsidiya sa mga driver nga napiktuhan yung pandemya. Nabatian sa Stone Secretary General Ortega. Ngin, pangunahan ni Armed Forces of the Philippines ako ni AFP Chief of Staff General Cirilito Sobihana ang unveiling sa rebulto ni First Lieutenant Lolin Nato G. Toong sa may Kabakungan Elementary School. Banwas ang Lakasilian ng Negros Occidental subong adlaw Webes. Si Toong nga nagserbe bilang katapos ang 52nd Marine Company sang Force Reconnaissance Battalion ang tumandok sa mga lugar. Kagin kilala bilang Baganihan. Ini matapos nga siyang napatay sa military operation batok sa Moro Islamic Liberation Front sadtong Abril 30 tuig 2000 sa Matanog, Maguindanao. Siya ang posthumous recipient sang Medal of Valor nga mo ang pinakamataas nga pasidungog sa militar sa pungsod Pilipinas. Ginlubong bangkay sini sa may Section 1A sang libingan ng mabayani sa may Taguig, Metro Manila. Ang unveiling ang ginsaksihan man ng Governor Bong Lacson kag Lakasilian Mayor Romaila Mangilimutan. Sa iban pa nga balita lokal, preparado na nagkanilain nga mga barangay sa may syudad sa Bacolod nga natala na magpakigbahin sa patigayonon nga mass vaccination buwas nga adlaw Biyernes. Suno kay liga ng mga barangay President Councilor Lady Glass Gonzales. Wala na gid man sang matabo nga mapagbago sa sistema kon regulasyon. Ilabi na nga nakapatigayon naman sang simulation exercise sang syudad angon sa mga aktibidad. Responsibilidad naman sa tagsa ka mga punong barangay ang pag-contact at pagpahibalo sila tagsa ka mga residente nga natala na bakunahan na. Base sa plano sa Emergency Operations Center kon EOC, mayroon sang 21 ka mga vaccination center nga natala na gamiton sang syudad para sa mga programa magluwas pa sa duha ka dalago nga mga mall nga naghatag man sa ila sang nagakaigo nga kooperasyon. Section Art, we are ready no kay na ano tanan ni in place naman ang tanan. Hindi man siya huge number. 100 per day man lang. I-inform sila namon sa weekend Action Art kay gina-consolidate ko pa ang list. So inform siya. Nabatian si Liga ng mga Barangay President Lady Glass Gonzales. Sa dugang pa nga balita lokal, gindeklarar nga patay sa hospital sa senior citizen matapos ginuthang sa may National Highway sa barangay Hagimit, syudad sang La Carlota kagabi Miyerkules. Ginkilalang biktima kay Irvi Ramos, 64 anyos, kay nagapuro sa may First Street sa may Amuman nga barangay. Samtang wala pa makilala ang suspect. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe Hapes ang La Carlota PNP, si Ramos kaysa pakaupod sini ang nagalakat sa may dalan humalin nga nagbakas ang soft drink ang ginluthang sang pila ka beses. Nakangkon sa madamo nga kapilasan ng biktima gamit ang kalibre 45 base man sa tato ka basiyo kag isa ka gupi nga balines nga recover sa otoridad sa lugar sang insidente. Ang suspetsadong may motorsiklo nga yan nakaparking malapit sa lugar nga patigayon ang pagpangluthang. Suno kay Guadalupe, wala man sang malain nga record kag wala man sang pamaog siya kabuhi antes man ginpatay ang biktima. Padayon pa investigasyon sang otoridad sa motibo kag anggulo sang krimen.
Sa katapusan nga balita lokal, nadakpan ang isa ka bakulodnon sa drug bypass operations ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA Iloilo sa may Tagbaka Terminal Haro sa may syudad sang Iloilo. Ang nadakpan ginkilala kay Ramel Delgado, legal ang edad, residente sa barangay Alihis sa syudad sa Bacolod. Mas sobra 400,000 pesos nga balor sa ginapatian shabu ang na-recover sa mga otoridad sa suspect. Suno kay PDEA Iloilo Team Leader Agent Jeanette Reyes, nagbiyahe halin sa Bacolod padulong Iloilo agud lamang magbaliga sang illegal nga droga ang nadakpan. Suno kay Reyes, ang impormasyon ang naghalin pa man sa may Bacolod City. Preso karon si Delgado sa custodial facility sang PDEA Iloilo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 Action Radio Philippine Standard Time, vitamin C bala ang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna?
habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa Sa aksyon! Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time kagkaron sa detalye nasang balita nasyonal. Nagtaliwal ang convicted murder kag anay Dinagat Islands Representative Ruben Ecleo Jr. subong ngadlaw Webes. Sulod kay Bureau of Corrections spokesperson Gabriel Chaklag, ginbawian sa kabuhi sa Ecleo bangod sa cardiopulmonary arrest. Sunod kay Chaklag, sa Ecleo meron sang nagkalinlain nga medical condition antes kinagtaliwan las 12:20 kay inasangud Mayo 13. Si Ecleo nakarecover sa COVID-19, isa kasimana ang nakaligada. Ang anay kongresistang mayaraman sang obstructive jaundice, chronic kidney disease secondary to obstructive uropathy. Si Ecleo na arasa sang Hulyo 2020 sa most wanted person sa Pilipinas sa pagpatay sa iyang asawa. Kinpamatbatan man na inisang sandigan nga guilty sa graft and corruption. Ginhingadlan sang Anti-Terrorism Council o ATC ang 19 kamagin aligara ranking members ng Communist Party of the Philippines o CPP lakip ng ila founder nga si Jose Maria Sison bilang mga terorista. Ining nalakip sa Resolution number 17 sa Council na petsa sa Abril 21, 2021 nga nagahatag sa otoridad sa Anti-Money Laundering Council o amlak nga i-freeze ang ilang assets. Magluwas kay Sison nalakip man sa listahan ang yasining asawa nga si Julieta, Vicente Ladlad, George Madlos, Adelberto Silva, Ray Casambre, Rafael Bailosis, Wilma Cagberito Tiamzon. Ang 19 ang tanan miyembro sang Central Committee sang CPP. Ginakusahan sang ATC ang CPP Central Committee members sa pagbaylar
sang pila ka mga sections sang Anti-Terrorism Act angon sa planning, preparing, facilitating, conspiring kag inciting the commission of terrorism kag recruitment kag membership sa terrorist organization. Pero suno kay season wala siya kag iasawa na tublag kag iaging tawag ang listahan ang makaduluda. Sa separado naman nga Resolution number 16, ginhingingadlan man sang ATC ang pulo ka mga miyembro sang local terrorist group bilang mga terorista, lakip ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o kon BIFF, Abu Sayyaf Group kag Dawla Islamia. Sa katapusan nga balita nasyonal, kinahanglan sang gobyerno sa Pilipinas sang 20 billion pesos para mabakunahan ang mga pamatanon kontra COVID-19. Suno kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, ini ang mag-cover sa 15 million teenagers sa Pilipinas. Nagwang pagbanta ni Dominguez matapos ang report sa US regulators nga nagatugot sa pag-usara sang Pfizer vaccine para sa mga kabataan tubtub 12 anyos. Si dalam sang 2021 General Appropriations Act, ang gobyerno nagpain sang 82.5 billion pesos para sa mass vaccination program nga mag-cover sa 55% sang populasyon sang pungsod. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 19 Wave Action Radio Philippines Standard Time, TTX sa 500 capsule maka-action na effective nga pangontra sa free radicals sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Mayo 13, 2021. Salamat ako ang inyong atag Balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!